ntabwo ndi kurira ahubwo ni ukubara narindi mu myotsi niyo ariko se papa dani buri muturage urahari utukana ntabwo ndamutse Alo mama, umeze neza? meze neza, wowe umeze ute? Neza mama, none se kuri kurira? Oya, ntabwo ndi kurira ahubwo ni ukubara narindi mu myotsi niyo mpamvu amaso ganjye gameze. Tumeze neza turashima Imana, weho se aho uri biragenda? Yego mama, akazi n'amasomo neza. None se kundo Imana bameze neza? Bameze neza, bameze neza. None se baramutse kuri ndakubwira mu kazi? Kwihangana kweli ntaba ari hano nagiye mu ishyamba kubagara twa tugori twacu ningira mu rugo ninze ndagira ngo hamagare muganire ariko ugira akazi keza. Nta kibazo mama, tuzakora sawa sawa ugire umunsi mwiza n'akazi keza. murakoze mama, aho bye. Bye. Hello, ushaka ibiryo nta birimo. None uyu mukire isafuriya mu mutwe. Urabona? Nema. Uri gukora? Nanjye akoze isafuriya. Sawa. Nguyu. Ni mwari ubwo nguyu. Oya. Uguye. Uri gusaka kujyana ibajya kwasa isafuriya mu mutwe. Ureba cyangwa isafuriya. Ibiryo biri. Mama ariye na Kobe. Najua mama na Kobe baje. Hauza wagiye? Bingo, baje mu shamba. Bajya mu shamba. Izana yasuka tugende kureba. Banguka. Nta mupango uziho aho uri? Nawujanye. Ya, kinga aho tugenda.
Mama, unafikia mwenye kujamteka ndani. Kano kanyamara. Bobi ugira untemera aho ndi kugira hagira vuba ndi kubasha kureba wena ngenda kubota Nenda papa. nena sokana ndakusigala ndasema na Bobi msala zuko mpango ndana kuzikutemba Mzarani, kwa sababu bagurisha nyami huko. Mshini. Wacha kumwazi hari. Sinaje ngo papa mama mambe wayavuze ngo uhanime mshimba niyo yakoye kuri kujukere guteka. Kwa guteka nta gari wa umaje mkaye vuga papa yayi kwisha. Sanyenda kurebeye isize imbi cyane. Wacha kureba. Abwire wanayibuze. Mva hejuru sanye.
umeze nk'abarwaye si mwabaye. Papa yamye gukora ibishimbo ngo duteke yabigurishe nta na kimwe gihari. Ndangu batetse. Ziba rwateke ibiki, rwateke iki. Yamye ko n'ibishyimbo yagiye he? Papa yabigurishije. Umwana kwe. Enzo yaranyije nta n'umugusanye. Ndaguzana se yabara ko mushamba imihoko yasize. Iresi yari iri mu nzu siyo nari mfite gusa hari iyindi iri mu mushamba. None turarya ngo inzara nyinshi. Ewe. Mama ndikunda ndire muganje. Ziba. Mama. Arufite mugwawe. Akamwe mwarasaze. Bajya muri kurwana muzana kurya mwe mu Rwanda. Ha? Mumbe imbere. Arukunda N'amasama. Mumbe imbere muve hano. Ndagajya tutari muganje. Muri kurwana munani mushaka kurya. Nimba mushaka kurya mufite kurwana. Ntabwo ari dukunda ubitangiye ntacyo ndakurya. Nambe imbere. Yagiye. Niko dukunda ubivuze. Ndavuze se hata kugira umuntu ugera hano imbere. Sini ndasubira kudusomba muri iri. Ziba wagicucu. Yekwera. Ariko mama